Herkese selamlar. Yeni bir programla yine beraberiz. Bugün kamp yapacağım. Kış kampı olacak. Mart ayındayız. Mart ayının sonundayız. Yine bir kar yağışı sonrası kampımızı yapmayı düşünüyorum. Kış kampında en önemli şey barınma ve ısınma. Ateş yakacağım. Yine her zaman olduğu gibi. Çadırım var. Güzel bir program olmasını diliyorum. O zaman başlayalım. Çadır kurmayı düşündüğüm yer biraz meyilli. Diğer yerlerde kar var. Burası güneşe bakan kısım. Onun için burada kar yok. Biraz meyilli olacak ama karlı olmayacak altı. Onun için burayı düşündüm. Altındaki taşları alalım. Batmasın. Gayet rahat, hafif bir yastık, ince bir yastık olursa çok daha güzel uyku çekilir burada. Güneş sabah buradan doğacak. Çok güzel bir manzarayla beraber uyanmış olacağız. Gölgelik kısa kaldı. Yaklaşık şöyle bir şekilde kazık yapacağım. Gayet güzel oldu. Şimdi çadırımızı kurdum.
ateş yakacağım. Ateş yakmadan önce ısı bende için ısı yansıtıcı kuracağım. Gece soğuk olacak. -5 civarında düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek gecemiz. Baltayı kullanırken savurma yönünüzü bu şekilde kullanın. Bu yönde kullanırken maazallah bir yerinize gelebilir. Daha çok sizden olmayan tarafa şu şekilde vurun. Sağ elinizi kullanıyorsanız sağ dışa, sol elinizi kullanıyorsanız şu şekilde sol dışa vurmaya çalışın. O zaman sekip size gelmeyecektir. Isı bende için kazık yaptım. Şimdi sırasıyla karşı bunları çakacağım. Aralarına da odunları sırasıyla geçireceğim. Şimdi sırasıyla üst üste odunları koyacağım. Gayet güzel oldu. Hemen dallarını alalım. Isı bendemizi de yaptık. Şimdi hava kararmadan hızlıca ateşimizi yakıp yemeye başlayalım. Bu odunlar yere temas etmediği için rüzgar faktörüyle daha çabuk kurumuş. Çatır çatır olmuş durumda şu an zaten. Hiçbir tarafından nem yok. Çok güzel ateş başlatılabilir bunlarla. Bunları kullanacağım. Alt zemine nemden koruması için odunları yerleştiriyorum yine.
Elimde mis gibi oldu çam reçinesiyle. Bu 2-3 gün boyunca geçmez. Kokusu geçmez en azından. Kendisi geçer ama kokusu geçmez. Güneş de batmak üzere. Köftemizin de baharatlarını attık. Bu arada Efektif Atölye'ye gönderdiği bu güzel ürün için teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir çalışma olmuş. Gayet kullanışlı, işlevsel bir baharatlık olmuş. Kamp için ideal bir ürün. Açıklama kısmına ekliyorum. Beğenirseniz oradan bakabilirsiniz.
Kampın en güzel yanlarından birisi de ateşin başında olup çayınızı yudumlamak herhalde. Hele ki yanınızda en sevdiğiniz arkadaşlarınız varsa o ayrı bir güzel oluyor. Başka yerde paylaşamadığınız her şeyi burada paylaşabiliyorsunuz. En güzel yanlarından birisi de bu. Çok samimi bir ortam oluyor. Size ilk kampımdan bahsetmek istiyorum. Orada da en sevdiğim arkadaşlarımdan sevgili Derviş ve Nurullah vardı. Kampa gittiğimiz ilk gün çadırımızı kurduk falan böyle. Suyumuz bitmişti. Hemen ileride su vardı. Hemen oraya gidip su ihtiyacımızı karşılamak için yola düştük. Neyse giderken önümüzde bir kangal sürüsü çıktı. Çoban köpekleriydi herhalde. Bizim Derviş onu kurt sandı önce. Ondan sonra reis diye hitap ediyor bana. Reis dedi. Kurt dedi, böyle şey yaptı, hemen gerimize geçti böyle arkamıza. Oradan sopa falan ayarlamaya çalıştı. Neyse ileriden baktık ki 4-5 tane rahatlardı. Sıralanmış. Köpekler gidiyordu. Dedim korkman gerekecek hiçbir şey yok. Bunlar köpek. Yok dedi, ben gördüm eminim kurt falan filan. Derviş'i ikna edemedik. Aklının bir köşesinde kalmış o köpek. Kurt diye kalmış tabii. Neyse biz gidene kadar suya onlar varmışlar suyun yanına. İhtiyaçlarını görmüşler. Oradan ayrılmışlar. Neyse bunu Derviş yine gördü, fark etti tabii. Buraya gelmişler falan filan. Dedim kurt bir şey yapmaz insana. Çok açsa o şekilde yani zarar verir. O da olası bir durum değil. Çünkü kış değildi. Bahardaydı. Her türlü yiyeceğini bulabilirdi. Neyse kamp alanına geri döndük. Yüksek bir tepe vardı. Orada biraz manzara falan izleyelim dedik. Orası da bizim üniversiteye bakıyor. Yozgat Çamlığı'nda yapmıştık o kampımızda. Bozova Üniversitesi de hemen arkasında Çamlığın. Yani o tepeden de görünüyordu. Diğer manzarası da Çamlık. Derviş yine o tarafa bakarken bir anda kurt dedi yine. Hemen Nurlar'la kafamızı çevirdik biz de tabii o tarafa. Yemin ediyorum kurt falan filan dedi. Tabii bizi ikna etmeye çalışıyor o da. Baktık hiçbir şey yok. O da gördü. Sonra işte ağacın arkasına gidince artık görünmez olmuş. Dedik tilkidir falan, hani benzetmişsindir. Veya köpektir dedik. Benzetmişsindir dedik. Hani korkuyor zaten. Yılandan daha çok korkuyor bu arada. Onu da biraz cesaretlendirmek istedik. Kurt normal, kolay insana bir şey yapmaz zaten. Neyse. Nurullah da pek şey yapmıyor. Zaten korkmuyor. Aslında üçümüz de köy çocuğuyuz. Hani baktığımızda alışkın olmamız gerekir bu durumlara ama Derviş biraz daha hayvanlara karşı ön yargılı diyeyim. Neyse akşam oldu. Ateşin başında oturuyoruz tabii. Sohbet, muhabbet. Müziğimiz bir tarafta çalıyor. Ama müzik hayvanların gelmemesi için. Neyse o arada Derviş telefondan şeye bakıyormuş. İşte kamp alanında nasıl hayatta kalınabilir? Bunu dedi zaten, biz Nurullah'la bittik orada yani. Kahkaha atıyoruz falan böyle. Nurullah ilerleyen saatlerde baktım çadıra geçti. Uyuma başladı. Hani o uykuyu da sever zaten. Ben ateşin başında ateşe daldım resmen. Orada gittim zaten. Böyle zamanımız geçiyordu. Derviş de müzik dinliyor falan, böyle sesli bir şekilde dinliyor tabii müziği de. Ateşimiz de zaten sürekli harlı tutuyoruz. Bir hayvan, civarımızda bir hayvan varsa yaklaşmasın falan diye. Sonra Derviş durduk yere reis dedi, ölüm var lan dedi.
Nurullah zaten yoktu o arada. Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Hani güleyim mi ağlayayım mı? Ölüm var la dedi. O ara artık ölümü aklına getirmiş. Korkudan. Cinler falan da geliyor tabii aklına. Böyle kamp alanında zaten olmazsa olmaz. Bu konular her zaman geçer zaten arkadaş ortamında. Gecenin geç saatinde. Hele de kamp ortamındaysanız yabani hayvanlar mutlaka konuda geçer. Cinler falan da geçer tabii. Neyse saat ilerlemiş. Yani o zaman Nisan'ın son haftaları falandı sanırım. Hani güneş de artık erken doğmaya başlamıştı. 4'e falan geliyordu sanırım. Sabah 4'e falan geliyordu. Bir saat sonra falan artık yavaş yavaş şafak açacaktı. Dervişe dedim ben geçiyorum. Hani o zaman dedi Nurullah'ı da hani kaldıralım da o biraz nöbet tutsun dedi. Ben de tamam olur dedim. Nurullah'ı kaldırdık ama Nurullah'ın uykusu var. Hani farkındayım. Ortada yattım ben. 3 kişilik bir çadırımız vardı. Sağ tarafta Nurullah, sol tarafta da Derviş yatıyor. Derviş de yatmadan önce şeye bakmış işte yine telefondan hayvanlarla ilgili araştırmalar falan yapıyormuş o ara. Dedi işte en son reis dedi yaralı domuz öc alırmış dedi. İyiymiş falan dedim ben de. Geçiştirdim o ara. Neyse aradan 5 dakika geçmedi net. 5 dakika geçmedi. Bir ses geldi tabii. Ben uyumadım zaten. Nurullah belki uyursa ben ateşi harlayayım en son. Sonra ben de yatarım dedim. Nurullah da uyumamış ama neyse bir ses geldi. Ben o ara tam kilitlendim sese. Acaba ne diye şey yaptım. Algılarımı açtım hani böyle pür dikkat o sese odaklandım. Üniversitede yakın. Çevre yolu var. Tırlar falan onların sesi de olma ihtimali var. Onun için pür dikkat bir dinledim. Sonra bir daha ses geldi. Domuz. Domuz olduğu belli. O arada Nurullah da fark etmiş. O da uyumamış. Nurullah domuz dedi. Ben direkt Derviş'in de zaten şeyi vardı. Öncesinden hazırladığı sopası vardı. Ben direkt kalktım çadırın ortasındaydım zaten. Kalktım sopayı aldım böyle. Ses çıkardım kiş kiş falan dedim. Çadırın köşesine o şeyle bir vurmuşum. Panikle bir vurmuşum tabii. Köşeye bir vurdum. Çadır yamuldu böyle. Sağ tarafa. Ne oluyor dedim. Herhalde domuz çadıra yaslandı. Vuruyor. O arada Derviş de kalktı. Ne oluyor falan filan. Nurullah da kalktı. Ben direkt ateşe harladım. Kiş dedim falan böyle hayvanları. Domuzu kaç taneydi artık bilmiyorum. Ama bir tanesinin sesini net duydum. Ateşi hemen harladım falan. O arada Nurullah da kalkmış tabii. Şey yaptı. O da kiş falan dedi. Domuzun sesi 8-10 metre ileriden yine geldi. Hani gittiğini anladık. O yönde gittiğini anladık. Gitmiş. Neyse Derviş'e baktık. Nurullah dedi Derviş nerede dedi. Derviş yok. Arkamız döndük bir baktık. Derviş ağacın arkasına geçmiş. O neydi diye şey yapıyor böyle. Gözlerini açmış. Bağırıyor. Ne ara kalktın gittin ağacın arkasına saklandın onu da anlayamadık zaten. Ama çadırın yamulma sebebi domuzun gelip vurması değilmiş. Derviş kapıyı tutturamamış. Hemen sağ tarafına şey yapmış tabii o an neydi falan filan derken. Benim orada bir şeyle cebelleştiğimi sanmış böyle. Ne oluyor falan dedi zaten o ara. Kapıyı da tutturamamış. Çadır böyle yamulmuştu yani. O ara. Dedi ne o neydi falan dedi en son tabii geldi. Domuzdu dedik. Ben size demedim mi yaralı domuz öcü alırdı falan filan diye dedi tabii o ara. Neyse sabah da güzel bir planımız vardı. Menemen yapacaktık.
Dedi başlarım Menemenizden dedi. Hadi kalkın gidiyor dedi. Gecenin hani daha gün doğmamış. Şey olmuş. Kalkın gidiyor dedi. Ve bu neydi ya dedi. Nereye geldim ben böyle falan. Ona dedim ben yatacağım. Hani şey yapacağım. Uykumu almadım ben zaten. Hiç uyumadım. Nurla uykusunu almış ama o da yatacak. Derviş uyumadı tabii. Derviş ateşi yaktı. Gecenin bir yarısı menemen yapmaya çalışıyor falan böyle. Sabaha karşı daha doğrusu. Ondan sonra bir daha diyor kampa gelirsen falan filan. 2 olsun falan diyor. Uyutmadı zaten beni. Demem o ki yani kampta güzel anılar birikiyor. Bu anıyı ben hayatım boyunca unutamam mesela. Yani toparlayacak olursak kampta biriken anılar hiçbir zaman unutulmuyor. Bugün de beni sevgili Tahir ve Samet yalnız bırakmadığı için onlara teşekkür ederim. Onlarla beraber kamp yapıyorum. Bugün de çok güzel sohbetler yaptık tabii. Bugünün de tarihi unutulmayacaklar arasında girdi diyebilirim. Güzel bir kamp oluyor. Sabah görüşmek üzere. Çayımıza devam edelim.